Breaking news imene tifuna tikuwuzeni pano iyi si national address yayi. Situation Malawi itangubwera mwazi zifuzi nkhani yangotipeza pompano. Ndifuna ndikuwuzeni ine ndinali munthu mmodzi amene Chilima ngoti siya ndinalira kwambiri. Panali anthu ambiri amene imfa ya Chilima inakhuza anthu zinakhuza kwambiri. Ndifuna ndikuwuzeni kuti mzimu wa Chilima unasala mwaine. Alright? Ndifuna ndikuwuzeni zimene zikuchitika pakadali pano pa MCP ili busy kufuna kuzabera zisankho izi. Ndifa chake ndinakuwuzani kuti IMBC aja they cannot just come from nowhere kunena kuti tikufuna ma details a DPP mutumizire pa number la chanchani. They want to check kuti mukambirana chani, and the one amene akupanga zimene zichazo amene akufuna kuti mukamatumiza zinthu zanu zichazo ku MBC amene akupanga zimene zichazo kuti atenge ma details zanu, because AI akugisa ntchito AI, right? Zimene zizi afuna kupanga zimene ndi azungu ochokera kumene kucho kunapita magayizi akupanga zolima kucha. Alright? Ndiye the game ndiona kuti magayizi azungu amene ajawo akubwera ali munjira pakadali panopa. Zinthu zonse zili mudongosolo, ndalama zatumizidwa mu dollars apanga haya akhala kubwera. Manambala mukamatumizira ku MBC, they will use those numbers ndiye kuti zonse zimene makambirana zonse ku opposition iko atatenga information imene yoyo ndikumapanga against nuyo ku DPP. UTM afford DPP makamaka menle DPP ndi UTM mukuyenda kuti musamalise kwambiri panopa. They are discussing right now apanga set kale the center ina imene azikabera azibera zisankho izi ili kunkhota ndili nima screenshot wonse zikuonedwa nditu live right now. Richard Chimwendo Banda, be careful. Moses Kunkuyu, be careful. Malawians are watching you. We are not stupid. Ena afeti matamu maoneka ngati kuti ndi opheka kwambiri masomwe koma si opheka yayi. Whatever said. Ndiye zinthu izizi tufuna tiapange expose anthu, ndifuna Malawi muone zimene zikuchitika pakadali pano akukambirana right now. Zina za makambirana think less than 1 hour ago. Richard Chimwendo Banda, Moses Kunkuyu ali busy nditu kumene kukambirana zokambirana kambira ndi Daud Suleiman. Nakuzani kuti musamale ndi Daud Suleiman, musamale ndi Richard Chimwendo Banda, musamale ndi Moses Kunkuyu. Izi zikuchitika pakadali panopa apanga kale kuli center imozi ya kunkhota imene yapangidwa kale set pakadali pano zokambirana nazo amanena kuti musapange muonesese kuti izi akangoti panga expose ifeso tathera pomwepo. I'm going to share zinthu zimene zizo pa Facebook pano, komanso tikapanga share pano mukuyena kuti mutenge mugawane magroup kuna aliyense. Chifukwa aku opposition wasakumva. Umatoka auza nkhani sindikuziwa kuti kaya madalira chani kaya I don't know. Koma tikufuna kuti Malawi mudziwe anthu awo afuna kuita na azungu akupita kuja kumene kunapita Nyamata kuti azikagwira ntchito zolima kuja. Azungu akumene kuja pangidwa haya akubwera. Ndiye muli anthu ena ake amene ali busy ndi achina Daud Sulemaniso aliso busy huko. These guys akufuna kubera zisankho. Tere zimene nanena zona kuti DPP muzitipasa matito zanu tizikupangira broadcast pa MBC pano kunali kungokupangani pusi. Ndinakuza kuti akufuna apange hack. Afuna apange hack ma platform one. So, ine ndi Situation Malawi. Siningangobwera pano kumazungukuza nkhani zabweka yayi. Ine dziko lindi malikonda. Ndikuziwa kuti inunso mmalikonda. Koma information imene ndifuna kukupasani pano muauza mtanyiwa. Ndika pano ifa mtanyiwa so amaonera. Ndifuna kuti mtanyiwa apange download pompano aonese kuti kodi zikuyenda bwanji. Malawi, we are not safe. These elections, I don't think it will be free and fair. Mukaona kuti ipadi longo panja khangati adeka sikuti kudeka pamene kuja ndikoti mwakuti yayi. Nkhani ndionena kuti they already rigged these elections. Pakadali panopa ali busy. Ma center kuti azabere zisankho zimene zizi akonzedwa kale. Ndiye afuna khangati adeka inu muziona ngati kuti mwakuti. Ndiye osachoka ndipanga share right now. Ndikaso ma group chimene chofuna kuchitikacho chichitikire. Koma ifeyo tipemphera kwa Mulungu kuti moyo wathu auteteze ndi Mulungu mwini wake, because izizi sizoona anthu muziko muno momene akuvutikiramu wina kumaka kamira kuti akhalepo pomwe pache. So the national address I wanted to give you yesterday is not this one. Ndimafuna ndikameza president achakwera because natipanga address and that was brilliant speech. Komano anaiwala kuti iyeyo so ndi amene ali cause ya zinthu. The problem causer
that we are having right now in Malawi is the President Chakwera himself. So Malawi live imene sili kuti ndipita napa atali kwambiri zimene mafuna ndifotokozera niso ndikufotokozera niso ni usogoloko koma zalero ni nkhani yonena kuti ndi breaking news imene afuna anthu akubera zisankho kuying'alula tonse dziko lino tikuyifunira zabwino. Tisalole akanganya awa, tisalole President Chakwera kuti apitirireso. Say no to President Chakwera. We need free and fair elections this year, 16 September. Please vote wisely. Zili pano. Unene kuti mbuzi iwe taziona live taziona. Ndipo onaso pamene pa inu maona ngati kuti ndinu madolo. Inu maona ngati kuti madolo kuti anthu ndiwopusa. Basi kuona kuti magazi awa kumwera basi ndi anthu ogona, anthu akumpoto anthu ogona. Ena fete maoneka ngati ndi we are stupid but we are not stupid. Takupezererani. Mukuba ndiwo mumphika. Mabombo clad. Say no to MCP. Zili pano. Ndifuna ndipange share pompano. Ndikapanga share aliyense atenge asunge mpisi mwake tufuna kuti pamawa uzakhale umboni. Situation Malawi ndapita. Malawian cameras. Don't forget to subscribe.